So hey guys, and welcome back again to my another content. So aji to ki ase koile to, aji la video to moi la bike to servicing kuribo jabole ase, to apni khan ke to dikhai dibo koina, like, taila cost khan kiman jai na, kiman utu khan pura olabole la. So ki ase koile, first of all, moi la mobil to change kuribole ase, moi utu cholabole ase, etia to mobil to utu moi to company la cholai dise na, Yamaha la na. So utu change kurina Motul te jabole ase. Kile koile to exhaust hali na ase to moi, so ki performance karne to na, exhaust khan cholai ase koile performance karne to Motul best ase. Ene apni khan exhaust sai ase koile na. So utu karne moi la etu change kuribo, ena hoina brake shoe bi khotom hoina ase. Deri nohoi ke moi tahan repair kuribo mon jabo na. Aji to jaina moi la bike servicing kuribo na. Kina kina ase, so sai thakibi last tak skip nokuribi, ena hoina apni khan ke repairing kura la pura dikhai dibole ase. Like ki ki banai ase, kina kina ase, aro cost kiman jaise, etu pura dikhai dibole ase. To video last tak thakibi, ena hoina let's start the ride. To first moi kya nokura ke jaina puisa ulai lobo, puisa ulabo, utu piche te jaina bike khan sabo. Upai nai na. So I have started my ride. Gorom to. Utu pote aro moi sabi na thanda hobo koina moi long bi laga nai, eni half bi lagaise. Sleeve bi laga nai aro moi utu pote, utu sleeve ekta thaki na gorom time te laga la bike khan te, utu bi laga nai. Aro ena utu pote moi gorom para chapal lagai lisile. Aro ulta. Charbi. Moi la camera position olop ulta ase na ki na, so moi notice kura nai, guys. Tera hoise koile to sorry. Eni adjust kurle. Aro kon nishina start hoise ride to. Jabo jaina puisa ulabo. After that jaina bike khan banabo. Oh my God, man. To etia yate para to direct moi first gate te ulai jabo, tate phale bisaribo dukan ho, ATM te dikhise koile puisa ulabo lagi ase. Puisa nohola tak to moi la bike to jaina start kuribo naparibo banabole. So first jaina puisa khan bisaribo de, rukhibi. Puisa bisaribo, puisa bisari piche te sob janibo ki na ho. Upai nai, yate rakhina bisaribo lagibo jada ATM to. To piche te sabo ki hoi jai enka. Gorom to. Jaga ase na nai, jaga ase na nai? Pip, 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 pip. Manu gusa la jaga te gusai dibo. Gus, gus. Face bi dikhabo mon nai moi manu ke. Ya kuri kuri na. Het terika. Gorom ase de, gorom ase. Okay, so guys, finally paisa nikal liya humne. Abhi yahan se jayega direct bike banane ke liye. Idhar jaise koile aru ghuri na wapas ahibo lage na, utu para. Idhar jabo, shortcut ase etu, shortcut. Bium, bium. Cho, dikhiase? Ita moi ena ase koile toh second gate para ghuri na tate jabo lagibo toh. Ha, yate ase. Chi, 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 chi. Brake shoe thakibo? Brake shoe. Pichila. Aru etu pichila yate bitor te rubber thaki na? Thakibo etu bi? Etu hali lo. Etu change kuribo. Brake shoe. Aru mobil bi change, utu halibole ase toh. Mobil filter bi thakibo na? So, utu halo mobil toh, Motul la halo. Ena hoina ekdam pura change kuribo. Gorom ase de. Etu ase second, first gate na, yate olop, yate side phale. Yate phale kya kore moi ahi na hini. Bike to. Chalo. To, moi brake shoe to duita bi change kuribo lagi ase, dikha nishina. Agela bi khotom hoina thakise, to agela ase. Pichela 350, agela 250. Company to kila ase najane, eni uthai na lagai ase. Ena likhi na ase. Etu na, sabo. Hala piche te jano, hoise to. Pichela bi pura khotom hoina ase, sala. Brake shoe to. Pura khotom hoise etu bi. Ha? Pura olop problem mati ase. Aro mobile bi sabi. Apa? Ayo. Sabo, kina hobo, e bohi ase, sabi to, waiter to. Piche background dikhi ase. Background dikhi ase, moi moja dikhi ase, fresh kurina, gorom ba. Dile, are. Ha? Mobil filter hoi, etu change kuro. Mobil filter. Dusna. Sai to. Enya sai lebe. Etu thake na. Aru etu tula sabi. Etu dikhai dibo moi nile sabi. Thake sabi. Enya ase na. Sabi nai. Moi koisu to pura khotom hoise brake shoe to. Upai nai. Agela bi pura khotom hoina ase. Ki kuribo to pura gisi na ase. Hali dise rubber to. Di dibo etu. Tate hello to. Na, yate ase de. Khotom hoise na agela bi? Agela chulai ase to pichela kiya hoi jabo? Enya hoi jaise, yate ase, enya jai jai na ase, chutu na. Agela tu. Olop tu ase, nile tu lasting na jabo, tu echa khotom hoi jabo. Etu kiman deri chulabo na. Khotom hoise sabi to. Eku nai, timing ase echa change kuribole. To etu bi hali dibo, etu la hali dibo. Agela pichela bi change kuri ase. So guys, apni khan ke dikhai dibo. Sabi etia brake shoe tu notun lagai le ena dikhi de. Age ena ase. Etia mobil girai ase tate. Etu style purana mobil tu. Ha, diktar so bike bi na. Ha? Masti lagise de. Bana de nile. Etia sundur hunu olop. Pichla brake shoe change kura toh olop khushi paise. It is not tight. Ha. Guys, finally I'm back home. Aro ko nishina mui, I'm so happy, like, kina kuro. Moi eman tension thakise, moi la bike karne na. Like, khushi mushi manu khan ke dibole mon najai, manu khan sati khan kam thakina mangile. Kya koile, moi la bike problem thakina, moi manu ke chulabo dibole mon nai. Kya ekta problem thakina ena na, aro biya shukle to kina bi nokoi hoi jai na. To, etia side bi apni khan bi. Masti. Etu nishina ko nishina moi ja bike wash kurlo olop ena wash kurna. So kina ase koile to pura total kiman jaise moi tala brake shoe age piche 350 aru 250, 250, 350, 250 na agila na. Ena na mobil moi Motul la engine tu moi nije online hoi kinise mobil to ena na, mobil filter halise ena na piche te drum tu rim bitor te tu rubber thaka la tu change kurise. To duane se tu pura total milai na charge milai na 1100 jaise, 1100. So thik ase, Google making charge khan bi dam bi milai na pura milai na 1100 to iman jaise ena na. Hoise ita mola bike to ita moi mon olop shanti. Mobil bi alag milai shukle to 2000 na to punchi jai. To ita olop mon shanti aram hoise bike banai de to. To ita planning kuro. Akite ride jabole. Ki ase koile ita Kohima la ride jabole planning kura ase. Moikhan utu to complete kuru mon jai ase. Aro kon nishina, like, apni khan bi kuman, like, comments te di dikena, like, moikhan ke bi mati na ride te kita ena ekelog jabole ena koi thake to miss hoi jai na. To moi la ite thakibo, Avle Mary ite moi la Instagram te apni khan DM kuri dibi na. Apni khan ena shukle eni moi bi ita to sati khan nathake hoi jai, kitiaba thaki jai, to sati man ekelog olaile bi, moi ekla olaile bi, kitiaba ride ja time te apni khan ahina moi join kuribo mon jaise koile to moikhan ekelog jabo paribo. So utu moi la Instagram te apni khan jaina follow kuri, follow nokurile eku nai de, but message kuri dile hoi jabo moi ke eni ride jabole la koina na, moi eni apni khan ke reply dibo. To ena na moikhan eni planning kuro ride jabole bi. So ita moi la planning tu ki ase koile to Dzukou, Jalukie aro complete kuribo mon jai ase ride to ena hoina Kohima la ita summer din te to utu khan te moi travel kuribo mon jai ase. To utu complete kuribo mon jai ase. Nile apni khan bi eni jaga thakile to apni khan bi share kuribi ko nishina utu jaga ile bhal hobo utu na. To ena nishina moikhan ita khali kotha ki ase koile apni khan bi moikhan la, moi la de hoile moi la de join kuribo koile apni khan ko nishina moi ke message kuribi to moikhan next time te ekelog bi jabo de ride. To etu alag eku kobo napare. Moi tu ase, moi ita moi nijor la eman over excited ki ase koile moi kita man ena na aro olabo mon jai ase, moi tu planning kuri ase. So utu ase, to video tu sai na khushi paise koile like, share, subscribe kuri dibi, ena na khushi pa nai koile skip kuri dibi, ena na coming time te aro ena awesome content apni khan karne ani thakibo. To keep watching and stay tuned. Bye bye.